Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? Ophokje. Witst noch dat Keakeltsje de hin juster sa gûle moast omdat sy en de hiele famylje ophokke moasten? Krekt. Binne we de frijheid wer wend en no moatte we de hiele winter binnen bliuwe. En dat wylst mem en ik soms rúzje meitsje. En wêrom? Om in pear minsken dy't bang binne om siik te wurden. Joust harren dyn aaien en alles watst hast en noait binne se tefreden. Of sizze se dankjewol. En as tank foar dank moatte we no ophokje. Bear Boeloe moat hjir djip oer neitinke. Oh, swier, hè? Dy, dy keakeltsjen, dy. No moatte se binnen bliuwe. Goh. Hé, Bear Boeloe, wêr bliuwst no? Ik sit mar te wachtsjen. Dêr is Sipke. Soe hy it nijs al heard hawwe? Ja, te wachtsjen. Fansels, Sipke. Mar it is dan ek hiel freeslik. Freeslik? Wat bedoelst freeslik? Ik wit nergens fan. Ik bedoel keakeltsjes, Sipke. Keakeltsjen dy. Se moatte ophokke. En dan meie se net wer nei bûten, de hiele winter net. Dat fynt Sipke ek freeslik. Ja, dat is slim. Dy hinnen ha ek mar in lyts hokje. En gauris spul fansels. Goh, en wêrom moat dat dan? No, we sille it Ulbe freegje. Want it is omdat der minsken binne dy't bang binne om siik te wurden. Oeh, Bear Boeloe, Sipke, sis it ris jonges, wêr is de brân? Ulbe, fûgelgryp, is dat gefaarlik? Freget Bear Boeloe. Keakeltsjen dy moatte ophokke, omdat de minsken bang binne foar de fûgelgryp. Hatsjoe! Fûgelgryp. Ja, ik leau, ik ha wat ûnder de lea. Mar gefaarlik sil dat net wêze. Ik wit it net, jonges. Minsken binne rare bisten. As der ien is dy't der miskien wat mear fan wit, soe dat Bjinse Boppeslach wêze moatte. Witst wol, de kabouter. Hatsjoe! Ja, dat is in goed plan. Bjinse Boppeslach, dy wit in soad, al is 't mar in kabouter. We sille him opsykje, want it is gemien dat Keakeltsje en Pykje dy allegear binnen bliuwe moatte. Seit Bear Boeloe stoer. Dat fyn ik ek. It liket nergens op fansels. Oeral binne ommers fûgels, frije fûgels. Of Bjinse hjir wat fan snappe sil? Op nei Bjinse! Moarn mar wer sjen. Ja! En foar aanst lekker sliepe.